Parlo de Dio, dela Madona, de Dio. Dela Madona. Dopo è difficile censurare le informazioni. Pronto? Anca Marlboro. La sintesi, la sintesi. La sintesi è che mi e Brusco stiamo ascoltando i Pooh. E mi piace i Pooh, sopratuto i pachinesi. Secondo me che se facciamo Ma che hai fatto caso? Allora, io devo fare, sì, allora è così. Siamo partiti con corriera, tranquilli, ma veramente bevendo birra così, tanto per... Io non ho bevuto birra, sono iniziale. No, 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 è vero, è vero, è un grande, un grande. Dopodiché, vari autogrill, vari pisciate, varie birre, ho provato a mettere la mano, ho provato a mettere la rosa, come qualcosa che sta ieri, nel senso, vabbè. E quindi, no, 15, però uno dei 15. Uno dei più grandi grandi della storia dell'umanità. Ma questo era un altro 15. No, la guerra dell'8-15 era una roba che mi metto in situazione, va bene, era un grande complotto, una cosa che come, sai, la caipirinha, con la caipirinha, sai cosa è la caipirinha? Quello africano verso l'Italia. No, la caipirinha è più bella della caipirosca. Rosca. Cosa è successo? A un certo punto, tornando a casa, la gente ha cominciato a vomitare in maniera... Bisogna pagare per fare una pubblicità così, cioè. No, che brutto. Perché aveva così tanta sete. Tra parentesi, Dio caro, abbiamo vinto lo scudetto, porco Dio, due titoli, due titoli, due titoli. Basta, firma, firma tutto, firma tutto. Dopo mettiamo in la parola scudetto. Firma tutto, firma tutto. Firma tutto, firma tutto. Milan, Milan. Dai, dai. Allora la firma scapa, Barolino. La firma scapa. La firma scapa, la firma scapa. La firma scapa. Prossimi appuntamenti. 21 maggio.